Ida dané lan para pamiarsa sinareng sami sané dahat wangiang titiang. Pinaka pamurwakaning atur, aksi sembah pangastungkaran titiang malarapan antuk ngaturang panganjali. Om Swastiastu. Atur puspanjalin titiang puniki pinaka panglantur sembah titiang saking Sekaa Drama Gong Eka Satya Dharma. Rumasa angayu bagia manah titiang malarapan pasuécan Ida Hyang Parama Kawi lan Ida Betara Betari sami. Puniki prasida titiang ngawéntenang sasolahan sané marupa drama gong. Inggih indik bantang carita sané jaga aturang titiang malih bos-bos. Boya ja nénten tios wantah mamurda Kawisésan Jagat Kediri Raja. Kawisésan Jagat Kediri Raja. Ida dané lan para pamiarsa sinareng sami sané dahat wangiang titiang. Ri sajeroning sasolahan sané jaga aturang titiang malih bos-bos. Sampun ta majanten, sampun ta pastika, makuéh kirang langkung unjuk lungsur, tan manut menawi sajeroning tata titining drama gong. Maka kirang punika, titiang saking Sekaa Drama Gong tan lali nglungsur geng rena sinampura. Samalihnyané, banget pinunas titiang majeng ring Ratu Ida Dané titiang sinareng sami. Sané wiku, sané wikan, sajeroning tata titining drama gong. Mangda gumanti lédang micayang pawara-wara, pawisik kalawaning piteket. Gumanti wénten anggén titiang pinaka jalaran utawi sepat siku-siku rikalaning titiang nglanturang ri pungkur wekas. Ratu Ida Dané titiang sinareng sami sané dahat wangiang titiang. Kadi asapunika mungguing murdaning wakian titiang. Pinih untat, tan lali titiang ngaturang parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Mu mai mani kan gelap mani. Terus. Begini, hujan tiap hari. Memula padi boyong, memula jagung boyong. Makejang boya jani né. Makeneh kepon, cek lekati saja rasa. Oh. Liburan bakal lo. Pulas kan kayak jumah né apa sing tawang tukang. Kéné nak, ya kadén, jo kadén magaé, magaé sing bisa, ngundang sing bisa. Aduh. Sing ada nak nyampe nih. Ada joget. Bo, ini kan kosong ini. Main arah. Terus kéné ya. Nak dini saya belus, Bo, no. Belus ya sih. Nah. Arah, nawang arah, jak arah kan kal jadi ini. Ini salah marah kan itu arah. Pas kéné makelo libur ngejang lowongan ditu nganti di Pejarakan. Cek bo ipuan ngejang ditu, mara jani tulis mengan keterima. Nyén nawang, nyén ajak memarekan. To Dwagung Istri ajak memarekan. Sugih masih, jegég ja oh. Lacurné to blog-blogan. Kurenan sing lah. Terus cek iyo mana teh? Pas kéné. Nu ujan, Bo. Bo, nu ujan. Pak ditu yang. Kéné ajan bakal sajan, Bo, né. Makan oleh jam nih, sap sing nganggo jam. Nénén kakéné sareng Dwagung Istri, mapan jam sampun tengai. Daweg titiang Dwagung Istri, mapan jam sampun tengai. Durus-durus bedal Dwagung. Halo, Ibu Pekakak. Halo, Nenek-nenek. Ramé pemedek dini jani, nah. Sira uning niki sira? Coba tebak, sira niki? Niki, Bo. Niki, Bo, inan buang di ulang. Aduh. Ban sing bang ngigel picak mémé. Paling ban kéngkén ban jani pesu. Ajak sing nawang masih dong. Kéngkén jani ban pesu né gitu sandi tengah. Oh, jelék penyurah aja mémé. Aduh, Luh. Kéngkén né, Luh. Ya dong. Cak semangat sebelum nglunin gelah, Luh. Gelah sedang ngelamun di tengah nglunin né, Luh. Nak kéngkén dong, cak lemas saja itu gimana pesu. Kéné né, Luh. Kéngkén dong. Memang dulu. Ajak lu pangenah kali, Luh. Kéngkén, kéngkén. Aduh. Gelah jeg petek-petekan gelah umur gelah suba 30. Ya, eh. Hal gitu. Jeg sing ada. Sing ada nak muani baang tekén gelah lo. Ajin Déwa Agung sugih, jegég, oh, suba. Nah, tolih jani, nah, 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 mati, mati. Uling samping, uling samping, uling samping. Cara nyén, cara nyén. Apa cara bidadari né? Oh, ya, bilang, bilang, bilang. Nah, cara dangak-dangak. Nah, cara Syahrini né. Nikita Mirzani kalah banget né. Oh, nyampe misalnya nyampe papa. Yan uling sugih, né tolih, oh. Mas liu. Kutek ngrenyap, kulit buan, suba ban makutek, bani nyemakin gaé jumah né. Tadi silih sik, Mas, itu. Aduh, sing gedang lo. Jeg ngelah Ibu sakti. Oh, sakti saja Ibu ngelah. Majalan jani nak, jalan, jalan. Bijak tuh bisa mencret banget. Itu sakti né, itu yang. Aduh, Luh. Kéné nyén Luh, nah jemak, jemaang nah gelah kéné Luh, kacamata. Luung ya nyén gelah mapayas aji kacamata. Antos nenggun aku. Hah? Nggih. Oh. Kéné, Bo. Dadi panak biang agung. Ka saja suba sugih. Jeg apa ngidang meli? Jani meli tanah ngidang. Oh. Meli mas koné kalung joda sih kita, Bu Ayu. Kalung joda. Sakéwala bakat sing nganggo sakalung joda. Nu nganggo. Nu nganggo ni mémé sing nyak beliang sa. Jeg ibun gelah masih sakti. Tapi yan pikir-pikir, yan saja sakti ibun gelah, benehné sing suba gelah nganten. Sing kéto semeton? Kéto suba. Sakéwala jeg makelo sajan suba ngantos-ngantosang nak muani. Sing masih ada. Ada koné di Tabanan. Nah, kéné ya né. Suba ya. Luh, Luh merenyang. Suba jemaang gelah kéné Luh. Kaca Luh. Makelo sajan nyemaang gelah kaca. Antos, Wagung, antos, kapan gelas né? Kamana gelas koné semeton? Makan tiang didian ini. Nak bener tiang jak dadua. Alah men kéto, kalahin sarén ya. Makelo suba ya menahin kama né koné. Gelah suba sing sabar, gelah makena nganten, katangkilin jani ibu. Antos, Wagung, jak baru ngancingin jak anu pecak kok. Kéto, kan jadi nyanyi. Tadi satu, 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 satu. Ngejar. Cang, ben tadok pertama kali né, buka panggung né, kéné lah kasarné. Nah, coba anjing ngangon. Gelah sing nyak ngangon kéné-kéné. Aduh, peteng né. Aduh. Kalau lu seneng tepuk jani né. Ikan nunduk né. Nah, tolih nanang angin. Aduh. Ya. Lah, punya seneng. Adi, adi nyi nengil. Oke, ya. Nah, munyi nah, eh. Lah, munyi bangun apa sih, nama jak ni kan dalam tepuk ni, kami kan dalam. Kéné carané, Luh. Paksing, paksing makelo nyén. Gelah makena saja sebenarné nganten. Nolih timpal-timpal gelah, Luh. Ibi, gelah ngelah timpal SMP. Oh. Bagus, bagus. Bagus sing, nak luh soalé. Ya, arah. Oh, ngelah timpal SMP lah. Tepuk lah, oh, petai bikin tengah ngung. Cepet, kita motoran, ngajak tunangan. Wih, iya. Kayaknya dong. Aduh, aduh, sakit, sakit, sakit. Gitu. Jang gelah iri bener lo. Dekat jumah ané gisi, ané gisi to jak bentak tuh pasangan tuh. Aduh. Teka jumah galang guling kan bakat blekok lah. Iya tuh. Timpal jumah ngorang. Né panak anu menyonyonin. Né panak ngeling. Lah, pora gelah sing lakurenan. Tapi udah gue cepet pasang. Yang ini. Ah, buka lo. Entongan bolo, entongan penting sih, ini penting sih. Aduh. Nah, Luh. Kéné nyan, Luh. Kangkuang Luh mamarekang ajak waké. Sing maan apa, kangkuang malu nyan, yan gelah maan kurenan ya. Luh Kadu mih ngelah besik. Ané bagusan nak beli dong. Ané bagusan kan gelah ngelahang. Yan luh nak kanggoang béngor gigis sing kéngkén. Kanggoang tiang. Nah, pokokné suba gelah kal nangkilin ipun gelah. Terus cek bujang gelah liu matur, cek sing maan sing nak muani. Ibu Agung, Ibu Agung dija né? Ibu Agung, Ibu Agung apa guys? Ibu Agung, ninggalin bedik, Ibu Agung. Wéh, kadé Bu, bana jatuhnya Ibu, ha? Né Ayu. Ya, ini mau guék-guék né. Tumbén Déwa inget lan Ibu. Biasa, yang sing inget apa kurang Déwa ini. Atur malu. Yang sing inget cak Ibu. Ibu terus mengété ke jai Paman Agung. Kéné jeneng Paman Agung alih apa né bagusan iki? Iki kéto loh. Jauh, jauh. Awaké. Ah, nah, serem. Dong fitnah kéto, dong fitnah. Yo lah. Melah matur malu. Apa kurang Déwa jani? Kéné, Ibu. Ibu, Ibu cek suai, ranan jak Paman Agung, Ibu sing inget jak Paman Ibu né. Apa kurang Déwa? Sing laku Déwa. Paman Agung. Ih, tiang suba tua, tiang suba wayah 30 tahun suba bertiangan sing tunangan, kéngkén Ibu. Bibi, ya, Bu Agung ya. Kéngkén Bibi ngiringang putri gelah né. Sadar, ento Bibi ngajak ia makelo kéné. Sing maan nak muani nyangkut. Né Déwa Agung istri nak jeg plap-plap, plé-plé makejang muani sing nyakinan kalau. Anjing, ba munyi, nyi. Né jelék-jelék kéto, men bang, nyi gelah todé nak gelah jegég kéné, ada apa gelah né luungan iki? Ibu sing nyak tiang Ibu. Nahan jadi kéngkén kesaktian Ibu. Jeg sambehang suba Ibu, pak lah nak main tiang kéngkén carané Ibu. Ih, yén to yén tagih Déwa, nak élah ban Ibu. Napa Déwa nawang? Kéngkén kan pisan Ibu ini? Sing, nak sing ngenah. Nih, takonin penonton, nah. Yén penonton apa kesaktian Ibu banyak-banyak ini? Yén Ibu main bedak, mempret aja nanti, nawang. Jadi Déwa kalau nak mau diuput, élah, nganti sing Ibu turun tangan. Tinggalin Paman Agung. Ayang Paman Agung tinggalin. Ini Paman Agung tagihin jadi. Lu sing ada Paman Agung ini memakan ini jadi yang seorang Paman Agung. Yuh. Kéngkén. Tengah Déwa jadi nih. Paman Agung. Bocah Paman aé, Paman Agung, yang akui Paman Agung. Wah. Dé, suba munyin Paman, ceronggung. Paman, yén jani ban Paman. Mangkal ban Paman gelah kurenan. Pangéngalan, Paman. Nawegang titiang, Déwa Agung. Niki mula jani Paman Agung lah kan. Jak pragat. Saja to pragat. Nah, kalau ragu, karena iku Paman Agung. Calon rabiné kéngkén. Ané bagus. Ané gedé. Paman Agung sih kalau. Paman Agung lamun biu sasih. Sampunang, Déwa tampah. Nggih, men kénten, éngalin, Paman. Nah, dados ring kulian, pangyang sampun Paman Agung, lakar hari-hari ini. Coba dengar, Déwa. Coba lega jani. Paman Agung lah kayak itu. Nanti sing Ibu turun tangan pakai gitu. Kayak itu. Suba tingal tiang Ibu. Nah, jani tiang kan nyantos Ibu di purian. Awas nah, awas nih Paman Agung. Sing maan yén kurenan tiang satu minggu mapecat Paman Agung. Sing maan ajak Ibu tiang madiman. Lah, ya, jauh kejengat-kejengit nyi mendem uling kuni. Mai, lah jadi kemang ke purian. Nggih, durus, durus, Agung. Tiang ninga munyin Paman Agung jani. Dadah, Paman. Dadah, semeton. Jani tuh panggil I Kenteng Ayu, Paman. Wah, demen sih gelah kengkeng kulkul ini, Paman. Pasti cerewet aja, Paman. Jadi Paman ngeleh-ngeleh, Paman. Tenang pokoknya, Paman. Aduh, ya. Bang Hyang, ya. Ini, rerehan. Déwa Agung, Sri Calon Rabi. Durus sampun, ya. Inggih, inggih, Sri, ya. Nah, yén kéto ya cara munyin Paman, kal bisik lah aja nih. Pasti kado Paman ini. Dadi pengabih gelah dipenjarakan. Pasti kado aéng Paman, pasti kado gelah pupuk aja Paman ini. Yén kéto yo, jantos lah di kuliah Paman. Tenang saja ada Paman. Alon, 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 alon. Kéngkén, bonyak aéng bener dadi Patih Agung dini. Wah, makana bener orahin iwak gaé pipis sing dén, Bang. Bener kén ngalih. Ngalihan awak bener pedidi sing maan, Bang. Nah, monto kan minjem ya dah. Aduh, kaki mana, Dek? Liak I Pétruk né pesuawa né kok kado kéweh nah. Saya mengedeng asal itu nah. Aduh, tak kena poin di situ tuh. Aduh, apa kalau di situ? Toilet lah mau, mana ramé tuh sing lah ibu. Aduh, uling tidak semua hobi saja kan kerauhan tuh. Uling zaman. Oh, balik sih kayak olahan. Adi di mendadak sakit pasang kayu. Patuh. Enggak. Kumuh kayak gejor yang dulu ya. Aduh, kering. Aduh, kéné ida dané mabalih ro, ro, ro. Ramé ro. Kayak mau mengedengasan, Bro. Kéngkén, mendingan kéngkén. Pelangi bulan. Wagé, wagé kan ngelah cipta anu, apa adané, hobi kerauhan. Oh. Yén cang ngelah hobi magending. Bisa ibu magending? Nawang ya gending liu sajan, 102 kutus, 10 judul-judul ya kan. Ada yang biasa magending ibu dong. Oh, iyalah. Kadang kena ngamuk dong, kok gerong-gerong itu, Kit. Aduh, kéngkén perlu praktek ané. Nah, nah, coba itu. Nah, nah, nah. Apa judulnya nih? Nah, ada dingehang kan? Ngalih lah, saya wani sih jadi jam ini, Gung. Bro, ngalih, bro. Salam Aro. Iki kekelingan apa ya? Eh, to montor kan kenawang salam arut. Ini di tukang to. Bibi anu luas ke Badung ngalih tak. Iya. Jorok saja pikiran gini. Apa sapa orang to tak? Tak, tak, ah. Oh, tak, tak, gitu. Tak, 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 tak. Oke, ada lagi. Ri. Iwake bahan tugas nih, Dok. Memarahkan di jaga memarahkan nih. Ngejar batis kayak gitu. Patuh. Biar deh ya. Foto kayak. Kagak, ulang, ulang, ulang. Foto kayak gitu. Klik. Jadi gitu. Nak pulo anu ini kan cita-cita nek panggung. Ini nawang mana yang nepawak. Kamu terus meter apa nih? Aduh. Dinga, dinga, kemarin. Salam arut. Tresna. Anu luas, Badung. Beli ada timpal sira. Monto kan? Maro pun ibu ngadep truk, truk saja, truk. Ya, truk. Oh. Truk awak nih, Dok. Sing mungkin awak ngadep truk ya. Terus dong ibang ada. Apa ngalih awak ngalih rezeki? Itu di merto di jalan ya. Mungkin aja. Hei, cuma-cuma ke ibang. Hei. Nah, selikat dah bakat nah. Cai. Nah, tuh kan boleh tuh. Nah. Kene nah. Oh, di mana saja? Di Bintang Dandu haru nak musim dulu jani. Kene nih yo. Kayak kan lah rak jemah nih. Oh. Luas nih kan. Oh, terus, terus, terus. Ke Negara, Semengan nih. Terus? Cas, dundunnya memang. Oh. Terus bangun, luas. Bam, nangkot, pus. Bam. Duduk pesan, makan lu. Oh. Oh, makan. Terus, terus. Jadi bodi darah Jembrana iseno. Bodang gitu, neket gitu. Sing beli nasi. Oh. Bu, tiang beli nasi. Nasi apa, Gus? Gitu, Pak. Si kena ini, nasi apa tuh, Bu? Nasi apa tuh, Gus? Oh. Badang badingan, buang mau kena beli nasi. Bodoh, Bu, cang ini, no. Bodoh, tak beli, Bu, itu? Oh, bodoh beli, cang. Bu, aji kuda ni godoh besik, Bu. Ketang. Ih, ija dan bahasa godoh. Ketang, cang. Jauh. Di Negara. Negara di jauh. Kok lu nak nelpon, Pak? Aroh, kayak kering aku. Reject, reject, Kit. Bawa satu berjalan. Pang gelisan ninggal satua, apa satua pang ninggal gelis? Bodah gitu, si meli ke godoh nih. Oh. Nak di zaman bahasa bodoh gitu, apa jak yo. Men di Negara apa adan, Bu? Si ketongnya. Oh. Rendang adane, Gus, yo. Bu, yen rendang kan be sampi misi santen adan rendang gitu, cang. Tuh. Cing. Aduh, Mama no. Halo, engken, Mak? Oh, ya, Gus. Ya, Gus, oh, ya, Gus. Waduh, ini mulai maro. Orang mulai, Mak. Eh, Putri, aduh, tuh bangke jalan, Mak. Aduh. Ya, Gus, mana ibu, no? Sing. Apa? Cicing, jangan. Cicing mau ada nih, ya, Gus? Oh. Ibunya ada nih. Tenang, maunya ada nih. Ah, ini, Mak. Oh, dalang nasi di pon. Tambah betul, Mak. Nah, telahang betul, Mak. Oh. Oh, nah, Bapak ke kafenya, Mak. Ya. Jangan, jangan lah, Mamak marah-marah ya. Tunggu aja Bapak di rumah ya. Iya. Love you, Mak. Muah. Kone ibu nyentano. Buka kartu cicing ini. Oh, buka. Sikat lah bakat nah. Jai. Mengkap, mengkap ibu dong. Di tengah awak nah. Jai. Cik. Nah, nah, sini, pak sing gelis tinggal satu. Sing, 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 sing. Ben, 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 ben. Kubu gelis satu ke cai. Itu batis. Wah, kayak gitu. sing satua énggal gelis, apa gelis énggal satua? Gelis énggal satua. Oh, nak bolak-balik itu kan. Iya. Aduh, gampang batis. Nah, apa sebenarnya tujuan waké mai né? Waké apa tujuan waké mai? Waké mamarekan ini, Git. Patuh, Git. Iya. Kita sama, anjir. Iya, anjir. Ini enak. Ih, Git dari mana sih? Git dari Bandung, Git. Iya, Git. Kapan Git balik ke Tabanan sini? Udah dari dulu aku stay di sana di Petluan tuh, tahu? Oh, di Petluan tuh. Ya, anjir. Iya, gitu. Bilang mana kamu nginep? Di samping rumah bendésa tuh. Lihat kakek-kakek kayak Tabanan nih, Gong. Bangsat, Cina. Kenapa sing gelis énggal satua tuh? Satua énggal gelis. Satua énggal gelis. Iya. Aduh, bintang, kedot ceritanya. Tambah pang sing énggal tengai koné. Kiring, tangkil, tangkil. Nak suba tengai ini. Ujang kan nih. Tinggal bentarannya. Tiba ijo tuh bisa luas tuh. Yén cang. Yén cang nu ngidah tang bisa luas. Apa kan tetujon ci takon gitu? Tapi kok bareng kok sik nyén nawang man. Itu kok kayak menemu. Apa? Menemu apa? Menemu dadah? Kodoh, kan? Kodoh. Rendang ada. Oh, rendang. Rendang ada. Ini bahasa negara, rendang ada. Makelo bo kai lajang itu tadi rasa barahan coba keris kai ini. Nah, kita caranya ajak meli mani saung. Meli saung meli, zaman jani kupis pada. Oh. Nah, man kita pang sing gelis énggal satua, Bro. Satua énggal gelis. Di kuda nih, gua ngedep ya tadi. Nah, ini ya. Sing mapan. Pang bedah ban saya mani meli biasa. Aku ngujang. Aku nguruk ibu pedidi. Oh, kayak bawa deh, hidup ini mat kayak bawa. Nah, ini ya, pang sing gelis dengan kan? Pang sing gelis énggal satua. Gelis, gelis énggal satua. Pang sing satua énggal gelis. Pang sing satua énggal gelis. Nah. Gelis énggal satua. Nah, iring, iring jani. Nah, iringan, Kit. Nah. Nah, jadi ngiring jadi ngiring, ngiring. Tangkilin di. Oh, tangkilin. Dua Agung Putra. Ibu itu pakai itu. Nah, ini. Nah. Nah. Nawegang titiang Dudu Agung, durus, durus medal Dudu Agung. Paman? Nah, ada apa, Paman? Semangat, suba Paman nang gelah. Nawegang titiang Dudu Agung, napi sané mawinang panjak-panjak Dudu Agung sami druka Dudu Agung. Nah, yan kéto ya ada, Paman. Sedih saja anaké mula lah, Paman. Kéngkén minab ada selah lah ini. Tadi jak makejang liu sungkan panjak lah jani, Paman. Tiang nénten uning Dudu Agung. Nah, kéné, Paman. Pang sing pelih. Mapan dini ada panglingsir di turi. Lah, jadi kata diri Paman, ada, Paman. Umur suba Paman, ada Paman, ada, Paman. Baik, Dudu Agung. Dados nami Palungguh Cokor I Déwa. Napi pungkargané Agung? Wah. Mapan ada kéné yén pajak di puri. Makejang pada sukat. Sudah rubah pajak lah buka jadi paman. Nawegang titiang Ratu Déwagung. Yén ten iwang antuk titiang niki minab sangkaning putri pajarakan Ratu Déwagung. Sawiréh ditu di pajarakan ada anak istri tan madué rabi. Nika mawanan ngaduk-ngaduk dadosné Ratu Déwagung. Yé, tapi cek paman segera buka kita, paman. Nawegang titiang Ratu Déwagung. Riantukan Agung Pajarakan, mula demen manganan aja ugig, sira malih yéning nénten Agung Pajarakan sané makarya Ratu Déwagung. Nah, yén kéto, Paman. Lah mula masadia urip. Melain panjak gelah buka dini, Paman. Ya, jadi, Paman kautus lah ngrastiti ring puri, Paman. Ratu Déwagung, wantah siki pamargi sané patut marginin Palungguh Cokor I Déwa. Mrika sampun Palungguh Cokor I Déwa ngambil putri pajarakané nganggé rabi. Pang prasida nyen tatas tekén kasaktian Agung Pajarakané Ratu Déwagung. Mai. Gelah mula masadia medal urip, Mai. Nang buk mus bawa paman ke puri, Paman. Inggih, yan sakadi asapunika, pas Palungguh Cokor I Déwa, banggiang-banggiang titiang ngemit ring purian Ratu Déwagung. Terus, terus, Paman. Paman. Titiang Ratu Agung. Lanjut ini, Paman. Ayo, Ratu Agung. Dulu, dulu, dulu. Matur pakéling titiang majeng ring juru sunggi sinareng sami. Malih pisan matur pakéling titiang majeng ring juru sunggi sinareng sami, mangdané rauh kumpul irika ring genah Ida Betara Tapakan, riantukan acara langsung secara Tiang Déwagung, gelah liang sajan, Luh. Ningeh baos Paman Agung buka kéto pisan, Luh. Déwagung, kira-kira yan kéné potongan gelah, ané kénkén kal bakat gelah, Luh? Ini suba pasti nomor satu ya, Pak. Kes Déwagung kéné Déwagung jegég. Yalah jegég, emang nyi. Nah, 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 Déwagung. Jegég-jegég kéné, nak tiap hari ajak mamula jagung, Luh. Liu jaman hasil, Déwagung. Ujan kéné benyah jagungé. Apan gelah ngeling ati, Luh. Terus kéné sajan kumo gelah jangan sobén jagung. Gelah kuang gelah pipis. Pipis ya sing ujan, kula ujan terus gitu. Cek kula salah, emang baru benar kan? Cahya mandang, Luh. Bin Pan Bunga mula padi, Pan Yuni mamula jagung. Sing paling betara. Ada nerang, ada ngundang ujan. Jak ngejer betara. Benyau kan kedigina saling betara. Duh, suba, Luh. Makana iraga jani patut bersyukur. Tapi gelah sing nyak bersyukur. Lah makena kurenan to, ah. Jani suba alihan Déwa Agung kurenan. Kéto ya, Luh. Jani, prajani, Mak. Tadi kan, ya ampun, napi, napi, napi. Adi to tengah-tengah, Nyi matur. Liun deh, Mak. Aduh, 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 aduh. Mai malu, Luh, mai malu. Aduh. Yo. Loh, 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 loh. Di mana badan Bangdung Jubang, yo. Lah nagih, ajak I Paman Agung nak bagus. Né madan saja, suba Paman Agung kéto aéng né ngaéng-ngaéng teka né. Iya. Bes aéng adi di samping kula, di samping. Ih, niku dini rambutnya sih. Ih, kayak bulan bel. Nggak mau. Eh, bangsat tuh ya. Lawan, lawan, lawan yo, lawan yo. Ih, nggak mau ada tato. Apa ini, celepon engkleng? Ini apa? Monyén saja, tidak mau, hei. Monyén saja, ini, ayo. Apa tuh ngomong? Eh, beli. Yan beli orang tiang, beli cara miong sing. Orang cara macan sing béngor giginé. Bilang aja Rejuna. Don, don, don. Nyén Rejuna. Nyén Rejuna, nyén Rejuna. Né gobang Rejuna. Cang aku jelék ro, cang. Nah, patuh hari ini. Patuh jelék. Né, bin, gelah nak-nak Bali né wong Jawa, mae. Eh, né nganggon apa né? Né apa? Né madan peci né. Ih, eh, Luh. Eh, Mbak, sampean dari mana, Mbak? Eh, réné. Eh, dari mana sampean? Leng ulang. Duh, nyak, Pak, Pak, aduh, aduh. Eh, umah gelah puri. Sing kéné sing cocok aja niki. Boleh banjar ada ané umah. Oh, yo, nah, ora, nah, ora ané puri. Nah, san. Luh mongkét. Oh. Luh mongkét, no, monyér aja. Loh. Papan cewek ada kéweh alih-alihan, dalam kéweh. Gini, gini. Kita orang. Lo kéweh malah alih-alihan, Bli. Yang penting alih. Keris kan suba orang oké, nanti balahan. Jadi jangan rayu kan. Rayu. Oh. Mimin aja ngerayu. Bisa ngerayu, Dok. Nah, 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 coba ngerayu, nah, nah. Dia, dia dua puluh tiga. Oh, cit, cit, cit. Ini saja, satu, cit, cai. Boleh, boleh, boleh. Apa? Yén tolih, yén tolih, tolih. Cek, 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 cek. Eh, mulai. Eh, aku ini mahal loh. Aku ini mahal loh. Bangkok, bro. Saya tidak mau. Sabar, sabar, sabar. Loh, loh. Tetap malu, Nén, tetap malu, Nén. Kancil lo kebut. Aduh. Aduh. Sakit. Nah, kéné yo. Jak ngerayu nyak. Ngerayu jani yo. Pokokné lemesin, pang adi selemes-lemes deh. Ah, pang adi lemes, pok. Ay, kali deh. Oh, iya. Pak Amuni, apa sih ada? Bisa bujang. Ih, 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 ibu bujang bisa. Cang bisa bujang. Cang, cang, cang bujang ada. Cang bisa bujang. Ci, ci, bujang bisa. Loh, di pusat misi kumuh kemitir kamu. Harus itu kuning nih dong, guru. Jenis lewatan dulu tadi lo. Dadi anakmu ati kelar senangan jaga gati. Udah kamu ini adi mapaya sek. Jadul beli makin gati. Tinggal apa? Sautin lo, sautin. Dugas entar dapat umah. Maju lah. Lawan, lawan, lawan. Oh, lawan. Ada yang sepi, jalan jani saking gizi. Ketu-ketu bayun beliné jani, anak putih li, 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 li. Li, li apa tuh? Li apa? Li apa? Li lali lu, li lali dang. Li lali lu, li lali dang. Ini bagus. Ngerene kok panak ngerayu, bagus. Li mana di? Telah baru isi beli dah. Iya. Baru isi beli. Ini hotel lah kenyang. Ngalih? Bukan bé, sing bisa bé. Kan bangkung mana nyautin tuh baru nyak yo. Gelah sing ingot jak laguné no. Iya. Gelah sing nyak soalnya kita gobané nyigin mau nyautin lo. Tresnaé beli ada timbal sira. Ilang peteng di kamaré. Tresnaé beli ada timbal sira. Belas, belas. Eh, Beli, Beli. Da tiang rayu, Beli. Kaget. Beli, bo masuluh. Aduh, né paling serem, no, yang si bani. Oh my God. Aduh. Tak tambah kali. Alé, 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 alé. Aduh, saya. Beli, masa Beli sing ngidang ngerayu, yan mula tiang ané dotin Beli, rayulah tiang semampu Beli. Nah, kekerenang meli kompék. Asik. Jeneng ci jelék cara bikin. Iya, gabung. Gabung. Ya, nyén orang jelék. Gabung, kéné gabung jegég orang jelék. Sing bisa rayu. Sap ya. Magedi bebenah. Eh, dadiang matakon, Beli, dadiang matakon. Engkén? Né mapasupati sing bani Beli nang mai. Oke. Adi ngoyong, masa luh kenang. Tang, tang, ayo, hei, hei. Hei, wah, apa nih yang ngomong? Oh, kéné. Hujan lah ini di Cara panggung. Yang sing ada Beli. Cara panggung lendres. Oh. Engkén Beli, coba Beli tebak. Eh, coba Beli, kéné. Oleh tiang, oleh sampai, engkén Beli, oleh sampai, engkén Beli. Toleh, toleh, toleh. Ah, toleh Beli. Dona. Ais, ais, ais. Toleh malu uling samping kéngkén. Cara barong lendris. Tadi, men, tadi. Cara bangkung lendris. Adi jelék capaké. Oh, sejelék kéto tiang, oh. Iyalah, men sing ngain yo. Moné bagus nih sing ngain. Saja. Loh. Loh, yén Berapa sih harga dirimu tak bayar ya? Eh, aku itu mahal loh. Mamaku itu sampai ngangkang lahirin aku. Mungkin bapaknya peluh-peluh ya. Iya. Oh, gemes banget. Yané kéné kéné. Aduh, gemes pengen nyelak. Bisa. Loh, yané kéné kéné téh aduh. Loh, nyak cak yo. Yén ané manopi tuh nyak cak yo. Ana coba loh semua. Coba. Loh, ini bang malu kan benjep nyinawang gelah man. Cik itu. Ini lo ngerayu, ini wani bagus. Oke, tuh. Tunjukkan. Beli. Yén yang nak suka pasti sing ngajak Beli. Emprot gitu apa dah? Yeah. Oh my God. Oh my God. Bang. Titiang anu Duh Agung. Kajang dadi ati Paman kali gelah, Paman. Naukan titiang anu Duh Agung, panggihin tiang lesu nika sané mawinan ten daging titiang anu Duh Agung. Batas Paman nau dini. Menak nyén nak luh né, Paman. Naukan titiang anu Duh Agung, tiang nénten uning dapetan téh suba dini Duh Agung. Coba, kamu nanya diriku itu siapa? Hai, Beli. Halo. Yes. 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 Hei, hei, oh, oh. Beli. Eh, cukup, cukup. Oh, Beli. Aduh. Eh, aduh, asik sendiri nih. Iya, mah. Sekarang keris Beli, Beli bagus. Dia, Adi. Nah. Aduh, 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 aduh. Weh, weh, weh. Lo, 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 lo. Bagus, munyi cerong, wong, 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 gitu lo. Yang kadang buat. Iya. Ini kan kok ini, ini, ini. Beli bagus. Saja. Oh, tiang doang saja. Oke, lo saja masih lo. Mesti gudang saja. Beli bagus. Belum saja, nah. Main, sini di sini. Beli bagus. Ini nak adanya beli tanduk dengan dia. Iya deh. Dia sing jana lén beli. Putri dibicarakan beli. Halo. Yén dados ngan tiang beli. Dadah. Wéh, nak éngkén to? Nak nu matakon nih, nengil nak. Jangan, jangan kayak gitu, sayang. Aduh. Ay, dados yang ini. Napi sané mawinan niki? Adi? Yang? Beli mula séda lé. Putra ditu di Gedé Raja. Wah. Nah. Dekan beli mai. Dingah, dingah. Mula lakar lé di Adi. Oh. To kéto, saja to Beli Agung. Saja Beli Agung mriki ngalih tiang Beli Agung. Saja. Luh. Adéng-adéngé, adéng-adéngé. Ojo galak kéto, piaku wé. Buka kamar ya, ngalih-ngalih ya. Buka kamar ya. Galak. Adi rasa jangan nagih nyapa. Sorry, Bli. Sorry, Bli, sorry, Bli. Nah, di mana lu bikinnya? Harus di mana? Nah, men kéto yo, Bli. Men saja yo, Bli, mai ngalih tiang. Nganten dulu. Jalan jadi raga nganten deh aku. Tiang ada ajak nganten jadi aduh, bodok non tiang, aduh, bodok non tiang pasti mau gedé nih. Jago, besegan apa sih? Jago jenengé, oké, sautné nantian jago. Adi. Ya. Men beli baik itu kali déwa, tunggu jang di radini adi. Yo, Mas. Raos Beli Agung, ah. Men sing Beli Agung main ngalih tiang, én men ben. Masa né, kilo méntreng né. Né, bola né, Agung. Yang penting kan. Yes! Yes! Nah, aman kéto ya saja munyin Beli Agung, ah. Jalan jani antenin tiang, ajak tiang ke pura beli, pang tepuk tiang, luung apa sing pura beli ya. Yuk, Beli Agung. Adi, men I Déwa sing men pamit kén ibu déwané, Adi. Tuh, yan mapamit, Beli Agung. Aduh, kéweh, Beli Agung. Biang-biang anak kéweh kali ya. Misi harus tanda tangan proposal. Jak jalan jani nganten malu, harus minta izin sih kéto loh. Benar, aja, Beli Agung. Kéto kéné, Beli Agung. Nah, aman kéto, Adi. Jalan, jalan jadi ke Adi. Iring, Beli Agung. Paman. Jalan, Beli Agung. Apa dumun? Inggih, Déwa Agung. Kancut lah. Kancut, kancut. Hai, né mara yo. Itu minum gedé, hai. Lah, Paman. Inggih, Déwa Agung. Lagi nyapokin, eh? Ini tuh, ini tuh. Yén kan. Ayo, Beli Agung, berangkat. Jangan, jangan, ini Adi. Paman, mana paman ini, mana? Mana, paman? Dini sama. Dini malu. Eh, sing beten. Oh, kok hujan? Kami jak makepiar rasa ngalang keneh bena lemah jani. Kéngkén minab Ratu Dwagung Putra. Dumugi labda karya pamargan Idané. Dwagung. Nawegang titiang Ratu Dwagung. Dados gelis Palungguh Cokor I Déwa rauh ka puri. Punapi pamargan Ratu Dwagung? Paman. Saja nyén gelah énggal teka ka puriang, Paman. Né gelah ngajak I Adi uli panjarakan, Paman. Nawegang titiang Ratu Dwagung Istri. Dados Palungguh Cokor I Déwa. Men ibun Palungguh Cokor I Déwa né dija Ratu Dwagung Istri? Paman. Nah, gelah né kalangan, cak I Agung. Paman soléh-soléh, cak ibun gelah, takonang. Ah, Paman demen. Adi Paman kedék. Paman. Yan misi nyén gelah, patut nyén gelah, cek kéweh to nyén Paman. Don tan baan matakon Paman. Tingalin ngantenan gelah, Paman. Daripada teka ibun gelah, buung nyen gelah nganten, Paman. Nawegang titiang Ratu Déwa Agung Istri. Sayuwakti pisan Palungguh Cokor I Déwa jagi marebian iriki. Pang ten iwang antuk titiang ngiring pawiwahan yadnya Ratu Déwa. Paman, gelah suba dini jani, Paman. Suba pasti seken gelah, Paman. Gelah suba makelo sajan dah nganten né, Paman. Pang Paman nawang nyen. Apa ané makada gelah padidi mriki? Ada nyen panjak Paman agrubug buka kéné. To nak ibun gelah ané makada nyen to, Paman. Pang Paman nawang nyen to, Paman. Ah, inggih. Asapunika baos Palungguh Cokor Déwa, Ratu Agung. Nawegang titiang Ratu Déwa Agung Putra. Indayang mriki nampek dumun Ratu Déwa Agung. Napi, Paman? Déwa Agung. Niki sampun naktiang titiang Ratu Déwa Agung. Pang prasida nyen sira sané ngrayang grubug panjak iratuné Ratu Déwa Agung. Sané mangkin sampun pastika agung pajerakan sané makarya. Sané mangkin sampunang Palungguh Cokor I Déwa durus marabian Ratu Agung. Riantukan maseh mangkin. Paman, beneh saja cara atur Paman. Gelah mula sing masatya marabian jak adik di agung Paman. Nang gelah pang nawang. Kéngkén sujatin grubug panjak gelah buka jani, Paman. Pinih becik waliang mangkin Ratu Agung. Agung. Indayang mriki cepat, Agung. Agung. Ajak kéto, tiang santo, Pi Agung. Ajak misi mulih-mulihang kéto. Yén sebeneh to ulihang né, Pi Agung. Adi, pang sing Adi tan weruh. Mula yén beli buung marabian jak Déwa Adi. Pang sing grubug panjak di Kediri Raja. Ulihan ibun I Déwané makada, Adi. Pi Agung, ngao yang nyak sing. Yang makeneh nganten jak Pi Agung, busan yang beliang aja nah. Mai ka puri Pi Agung luung saja nah. Tiang nyak sing, Pi Agung. Tolih-tolih malu tiang, pune jegég tiang jak masak. Jak uliang, ah, jak ngawang-ngawang. Pi Agung nyak sing, yang nganten pokoknya, Pi Agung. Adi, nah diastun kéngkén ya, Adi. Mula yén beli buung marabian jak Déwa, Adi. Mau kumus Adi mali pajerakan, Adi. Ah, lo, masa kéto. Pagi-pagi ke jo mulihan. Sing nyak. Lah, pokoknya to nganten jak Pi Agung. Jani pokoknya Paman. Paman jak magenep purin Paman, Pi Agung. Jak sing nyak kadéna yang nganten jak gelah. Énggal di nganten, Pi Agung. Dah magenep dikira Pi Agung yang demen aja jak Pi Agung. Pipok sering. Éngkén né, Pi Agung, nyak apa sing? Pipok kan? Nyak apa sing? Nyak apa sing? Ya, Nyai wong pajarakan. Ada nyén waké ngajak anak buka ini. Mula monto tetujon waké panyen wang. Tutup deh. Tutup deh. Eh! Cai putra Kediri Raja. Mara mangoba batas amoning, wanén cai ngulihang anak luh buka waké. Kénkén, suba saja, suba saja cai kang ngulihang waké. Mirib waké cai sing nawang, waké sing jani lén, putri ditu di pajarakan. Pang ci nawang nah. Yén ibun waké kanti mawak, lep sirep banyak-banyak cainé. Kénkén, bani cai, ha? Waké mula nilai pajak waké. Urip waké lakar waké. Mula monto nyén tetujon waké panyen, Mak. Sukati, makejang sini. Nah. Gedé-gedé saja engkén cainé. Nagih ngulihang waké. Berarti cai suba nagih berperang ajak waké. Antosang jani nah. Waké kal kema jani ngalih ibun wakéné. Pang penyah jani buin cainé. Ah, kawan mulih cai. Mulih. Paman? Ah, inggih, titiang Ratu Déwagung. Mapan ada bicara buka kéto yang terus. Suba yang tatas belah, Paman. Kéngkén minab ada kerupuk panjak kelapa ni, Mén. Mén kéngkén pun bedaya jadi, Paman. Nawegang titiang Ratu Déwagung. Yéning indik nyén baos Palungguh Cokor I Déwa. Banggiang-banggiang titiang dados pangabih Palungguh Cokor I Déwa. Macentok nglawan agung pajerakané Ratu Déwagung. Sané mangkin durus sampun Palungguh Cokor I Déwa malinggih ring purian Ratu Déwagung. Nah, yan kéto yan, Paman. Bedah saja ceratur, Paman. Gelah sampun ngresidi priang. Pang ada masih nak priang, Paman. Ah, inggih, durus-durus sampun Palungguh Cokor I Déwa malinggih ring purian Ratu Déwagung. Nah, lamun kéto, lalu priang, Paman. Paman. Ya, aduh, Gusti. Sawiréh yan suba masah dini di Giri Raja, Man, uli ditu di pajarakan. Da nyén Paman tuna siaga. Onyang nyén oré panjak-panjak majaga, Paman. Sabilang bucun désa nyén pang ada majaga, Paman. Yén masa kéngkén nyén Paman. Kal tangkilé bena di kekarang patiannya, Paman. Ayo, Gusti Patih, terus menang saya, Gusti Patih. Nah, Paman. Jani bena ke karang patian, Paman. Ayo, Gusti Patih, terus, terus, terus. Ha, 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 ha. Yo. Nak mapan mang tugas ni. Oh. Okon mempengarah tulun désa. Désa, Bang. Jalan, jadi mempengarah, yo. Ya, jalan, jalan, jalan dulu. Jangan keluar, jangan aja, ya. Oke, terus. Apa ya? Nawegang titiang, ya. Ada anak semua sekali macam. Ibu Agung. Nawegang titiang. Ibu Agung. Ini kita pianak, kamu tahu, misalnya. Aduh, Bu Manten. Bu Manten. Aduh. Bu, Bu, yang nganten. Aduh. Nah, apa buah aja di dewa jadi? Kau gerong-gerong ini, dewa kuliah. Nah, sekarang melah-melah malu matur di dewa. Ibu Agung, boleh nak tiang Ibu Agung. Jok set-set, Ibu Agung. Kalau tiang itu set-set kok, aduh. Bibi? Napi, Ibu Agung? Nah, Bibi malu matur aja lah, Bibi. Nah, apa nih, Bibi? Ibu Agung, Nak kéné, Bu. Tiang kan ngantosang nak muani, kéto koné oréné jak I Paman Agung. Jog saget ada nak muani bagus saja, Ibu. Sing kodan men bagus, eh. Jak makejang nganti tiang Sabang, Ibu. Jag ditu tiang ajak ngantek. Langsung tiang nyak. Kéné kena tiang, amen tiang matur kén Ibu Agung. Durung bisa tiang ngantek. Tuh, né makada tiang sing bakat mora jak Ibu. Subané tiang teka ditu, Ibu. Engsap saja engsap tiang, Ibu, ampura, Ibu. Bakat orahang tiang Ibu Agung ané ngaé. Ditu gerubuk Ibu Agung, éngkén dadiné Ibu. Belum mulai deh. Ah, kena nganten. Nah, bangun, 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 bangun. Yén kéto ya cara munyi Déwa. Artiné Déwa ulihan jani ditu. Ulihan di Puri Raja. Ah, ulihan ya. Yén to cuma Puri Raja nih, Pak. Kéto aja Déwa ini. To, Ibu. Putra Kediri Raja to, né orang yang bagus to. Jak, aduh. Aduh, penyalané tiang bani, Bu. Jak sét-sét tiang, Ibu. Tiang pokokné sing terima. Kénkén koné Ibu sakti. Jani suba pesuang kesaktian Ibu. Uling ujan dadi nang, uling nang dadi ujan. Kéto koné orahang, ajak I Paman Agung, sakti koné sakti I Paman Agung. Jani pesuang, Paman. Pesuang masih kesaktian Paman, Paman. Do ibun gelah kena nelang, Paman. Duh Agung, né mula jani Paman Agung ngelah kén, Duh Agung. Sampunang, sampunang, Palungguh Cokor I Ratu. Sumanang saya ring Paman Agung. Durus, durus sampun Palungguh Cokor I Ratu. Inggih, ring Surya. Cening Ayu, yén saja kéto cara atur I Déwa, jantos, jantos ibuné. Ibu ning lah gaé jani. Walesan jengah I Déwa né, kema ka Kediri Raja. Jantos suba di purian. Nah, mangkéto Ibu. Pokokné tiang sesrah kén Ibu. Kéto, Paman Agung. Tiang jabat Paman sareng Ibu. Pokokné pang benyah, sing ada jelema ditu di Kediri Raja. Bayang, Paman, Paman Agung, lakar nangkahan duit. Nah, mangkéto yo. Lalu, lek lah kamu, lah kopi deman nih, gini, ya. Paman Agung. Suba dingeh Paman tato. Oké, oké, masuk. Suba dingeh Paman. Kajejak teblak di Raja Paman. Kénkén ini Paman. Sing penting kamu Paman ka Kediri Raja. Pang tawang. Nggak petekan wong-wong masyarakat. Pasti kadang sampah ini jelema di Kediri Raja Paman. Tadi rasanya ada aja teh gelah ini. Sing tawangannya gelah ini Paman. Gelah suba ratu gelah. Ratu leang tawang. Tok-tok banyak tuh kita Paman. Sampai kado Paman. Gak Paman. Nawegang tiang. Sampunang, sampunang, sampun, sampun. Tumedun mrika ka Kediri Raja. Pang tiang, tiang ngambil lakar yang wales sakit. Putri, jalakan. Nah, ya saja kita namanya Paman. Kalau jantos dah pendengar Paman. Boleh Paman. Tunggu, tunggu, Paman jadi ke Kediri Raja. Walesan, terima Paman. Terus, terus, Paman, Paman, nanti nyata. Wong-wong Kediri Raja cai. Wanén saja cai. Wani ngwaliang ida waké baik pajarta. Cai sing buka senawang. Né sing jadul. I Paman Agung pangabih dini di pajarakan. Kéné, kéné dulu. Kéné. Mula nyan waké lakar nangsahan putri. Jantos, jantos penekan sia kena. Terus. bisa waroh. Tapi ini, oke. Patut mah. Oke nih, nah. Pang sing jeg tugas ke bakal. Kita mau. Ngibur, ngibur, ngibur. Bir nih, boy. Nih, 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 nih. Asik. Takaran, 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 takaran. Aduh, aduh, marah jangan. Oh, mundur, mundur, mundur. Aci malu. Aduh. Aduh. Ini yang dulu. Ya. Ini jago nih orang ini, bos. Oh, jangan jago, jago. Gila nih. Oh, ibu pulas ya, nah. Aduh, nah. Bulan kajanan ada sing buat dulu. Oh gitu. Pang berajo. Pang berajo saja nih. Oh gitu. Nah, nah, nah. Doi, mau pulas kan, Bro? Nah, tenang kan, tenang kan, nah, nah. Tapi kayak gaya mana kijap nah. Doi, mau pulas kan? Sing, gaya kijap kan. Nah. Patuh kayak rebahan santuy kok. Nah, nah, aduh, aduh. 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 Yo. Yo. Dona pulas sih, boy, yo. Aduh. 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 Ayo, dok kita anyangka Dewa Madan. Iwong, iwong bakal nadan dok kita. Wah! Timpal saya mencet, no. Iya, iya, iya. Iya, bewakan pulasan, no. Iya. Dek, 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 dek. Wah, wah, wah. Ah. Tuh, mau pulas sudah, San. Boleh berjago. Aduh. Iya, itu nih. Nah, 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 nah. Hai, halo, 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 halo. Lé, percaya né, Ci? Oh, bener. Nah, sebenarné, lu di zona. Benar gitu? Oh, terus, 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 terus. Nah, nah. Dona jumah-jumah, dah. Dah. Nah, mapan kéto. Yo, dah usir yo, né mau denganan aji uké gini yo, di puri yo. Ma ayo, usir, usir yo, usir yo. Gara-gara ibu pulas, Tantro. Ci, gara-gara masih pulas, masih, Ci. Ini antek-antek yang lu, ah. Ibu bicarakan tuh, subuh ini. Tangkil Gusti Patih, Gusti Patih. Udah, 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 Gusti Patih. Gusti Patih. Udah, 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 Gusti Patih dulu. Aduh. Paman, nak kéngkén libuhan gumi ini, Paman. Tadi ja Paman kéné bener, Paman. Nawegang titiang Gusti Patih. Panjak, panjak. Gumi Pejarakan sampun juga, Gusti Patih. Paman, yén saja kok kéto, to sing ja Paman lah tandingan to, Paman. Bang bener né ngadepin wong-wong Pejarakan to, Paman. Inggih, Gusti Patih. Nah, Paman. Kema jadi Paman ka purian, Paman. Inggih, Gusti Patih. Eh, cai wong-wong Pejarakan. Mara batas temuné yén dosen cai né. Né waké pangabih dini di Kediri Raja. Sing nyan makirig nyang dapak pang cai nawang. Nang tegarang jadi tegarang. Pesuatlah kesaktian cai né. Né waké misadia nyantos sapetekan cai né. To sing ci ada lén, waké né ngelah. Pejarakan, to nyan waké né betul. Sang saha. Eh, cai Agung Pejarakan. Yén saja kok kéto, jani kelahan suara sisan cai né. Kelahan suaraku saktian cai né. Né waké misadia nyantos kau sisan cai né. Eh, anom cai. Gedé saja kécé. Mula nyan waké mai. Lakar matemu kena cai. Cai sing tau. Waké né mula. Wong abih. Mula nyan mai lakar merasahan. Kéké. Jantos nah. Tekan kéné lah. Eh, wong-wong Pejarakan jaku kejang. Ah, mungkin ja kesaktian cai né. Mungkin to isen cai né. Né waké pangabih dini di Kediri Raja. Lakar nyantos to isen cai né. Antos, oké, antos.